Wel, nos ta hopi contento, nos a haya hopi acogida di e pueblo di Aruba, nos ta gradici sigur e pueblo di Aruba pa a bin cerca nos y ta presente na nos evento di Ban Bek Caya. Na aprovecha y nos ta cla pa e next one tambe. Yes, e tabata hopi gezellig, honestly. Nos a bende basta tambe, nos a get hopi di turismo, tambe di nos localnan bin bishita nos bunita cafe. Y nos ta, wow, hopi excited pa e siguiente. Y eigenlijk tambe nos a fusion cu cookout. So it's gonna be something very nice pa tur hende. So ta spera bosonan por tey. Feedback ta sumamente bon. Nos ta tin hende para den rij pa schrijf in e anochi ey. Nos ta tin, mi ta kere, casi un cuarenta y pico hende cu a schrijf in e anochi ey so. Nos a surpasa den un siman, nos a surpasa mas di 100 hende. Dus e tabata algo spectacular, si. Wel, e Ban Caya bek no ta e mal idea, e ta bon idea. So bo ta trece hopi hende den caya, bo ta wak e ambiente, pero mi a wak, mi a ripara e prome Ban Caya bek ta ta hopi exitoso. Hende ta bin mas tanto pa hopi pa e ambiente, pa e banda por ta toca, coy come, asina. Pero mi no ta e mal idea, e ta un hopi bon idea. Awor nos ta warda pa e next Ban Caya bek. Mi ta spera ku e ta kai den temporada di Halloween asina ku bo por spera hopi mas hende. It was very positive, it was nice to see many locals coming back to the street and shopping and enjoying the whole atmosphere of Ban Bek Kaya event. They were very happy to see like all of all of the promotions that we have, nice products and yeah, basically what all the stores have to offer, I guess. El a bai, el a bai bon na prome, dor ku ta prome bia den Wilhelminastraat, hopi hende no tabata sa. E ora nos a disidí di bai ku e produktonan ku nos tabata bende, e bòksnan. Nos a bai ku nan den kaya, nos a kuminsá bisa nan unda e lugá ta i hopi hende a kuminsá bini. Dus pa next time nos sa. No sa ku, pero el a bai hopi, el a bai bon. Poko poko hende kuminsá wak e unda e lugánan ta, manera bisa di Wilhelminastraat, dor ku ta promé biaha. Ku matende ta Halloween, dus nos ta bin ku specialnan, nos ta bai bin ku un boo box, dus special pa Halloween.